Пӗр хӗрача пин-пин ҫынна йывӑрлӑха парӑнмасӑр утма хавхалантарать. Сӑмах Шупашкарта пурӑнакан ҫамрӑк юрӑҫ Милана Кузьмина ҫинчен. 11 ҫулти хӗрача хӑйӗн уҫӑ сассипе, пултарулӑхӗпе ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тата вӗсен ҫемйисене чунпа ҫирӗп пулма пулӑшать. Унӑн клипӗсене интернет уҫлӑхӗнче 60 пин ытла ҫын пӑхнӑ. Пӗчӗкрен патриотла туйӑмпа ҫитӗнсе ыттисене тӗслӗх кӑтартакан ҫӑлтӑрпа манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Меня не сломать, и все потому что я русский, я иду до конца. Раҫҫей ҫӗршывӗнче ҫуралса ӳснипе мӑнаҫланни, пурнӑҫа юратни тата йывӑрлӑхсенче хуҫӑлманни ҫинчен шӑрантаракан чӑваш хӗрачине тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Шаман хушма ятпа паллӑ Ярослав Дроновӑн юррине вӗренме Милана Кузьмина пӗлтӗр ҫулла суйласа илнӗ. Хӗрачан шухӑшне Татьяна Шереметьева вӗрентекен малтан хирӗҫлесшӗн те пулнӑ. Ҫак юрӑ ытларах арҫын ачасене, каччӑсене мая каять тенӗ вӑл. Анчах Милана унпа килӗшмен. Ун чухне хӑйӗн шухӑшне мала кӑларма пултарни хӗрачана каярах тӗнчипе чапа тухма та пулӑшнӑ. Милана Кузьминан ҫут ҫанталӑк пӳрнӗ ӑсталӑх пур. Ӑна аталантарма вӑл Максимов ячӗллӗ Шупашкарти ачасен пӗрремӗш музыка шкулне ҫӳрет. Ачасене патриотла воспитани парасси ҫемьерен пуҫланать. Миланӑна амӑшӗ Анна Валерьевна мӗн пӗчӗкрен тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентнӗ. Ҫавӑнпах пулӗ Артем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнма кайсанах Кузьминсен кил-йышӗ хӳтӗлевҫӗсене хавхалантарас тивӗҫе хӑйсем ҫине илнӗ. Милана шаман шӑрантаракан «Я русский», «Встанем» юрӑсене вӗреннӗ. Каярах вӗсен клипӗсене ӳкерме май килнӗ. Ҫанталӑк сивӗ тӑни, сивӗ ҫил вӗҫӗмсӗр вӗрни вӗсене чӑрмантарман. Икӗ уйӑх каялла вара Миланӑн «Возвращайтесь живыми» ҫӗнӗ клип куракансен умне тухнӑ. Сценарипе килӗшӳллӗн военкоматран повестка илнӗ ывӑлне амӑшӗ ӑсатса ярать. Ҫак роле Оксана Шайфеева калӑпланӑ. Вӑл актриса мар, ку енӗпе илнӗ пӗлӳ те ҫук унӑн. Анчах хӗрарӑм сӑнарӑн шухӑшне, тыткаларӑшне 100 проценчӗпех кӑтартса пама пултарнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтак амӑшӗ. Миланӑн пултарулӑх ҫулӗ пуҫланать ҫеҫ-ха, унӑн ҫутӑ ӗмӗт те пур. Вӑл шаманпа пӗр сцена ҫинче юрласа курасшӑн. Сӑмах май, Миланӑн тӗслӗхлӗ юрӑҫӑ ҫитес вӑхӑтра Шупашкара килмелле. Тен, хӗрачан ӗмӗчӗ шӑпах ун чухне пурнӑҫланӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов.